Allahu Nabi batu kita Nabi Muhammad Mabulu kita hai sahabat kalam saudara Assalamualaikum kaini jamuan dan mula-mula kami samakan kepada siale atau ciptakanlah orang telah mengundang kaini jamuan joko dan jauh sedela dilayangan Joko menampir pinalari kapurkan sekarang hadir di jamuan Pandailah rasul keperhatian Pandailah rasul perlindungan Joko nanawi ayah berikan Joko nalita Allah beri maksud sekarang lebih puluh penitahan dari silang nama pangka kaini jamuan antara gadis salero ada memakan antara gadis telingo hendak mendengarkan Eko buana masa Laba rasul dimakan Eko buana jinak Laba rasul ditagai rasul di bibi cita pinya jawan joko de kami salah gunang Oi kata biasa kami berikan pinta biasa kami Joko pelakukan badalai papatang tasibuni kalau nabina apa patang bari sapa begitu katanya kami dari natu dua tinggi Anta talente tabalakangi Nantu kurang de kami terpamuliai Semoga dan kurang de kami terpagauli Nakete kurang de kami terkasihi Hai sidang lebakanda Di tabuna mani Kok tabu di barau Nanado di kami Coba nasib di pihak kami sama tu onde-onde joko do obi sabuannya lagi kapi nonton rapi tu jodoh kadang dekete datang dari jauh datang dari nakela baik pun bana kaini nyutampe anda mendengarkan cerita silawan ulang apa do ini kampe antara kami yuna marampe itu pansigalang do sinar balian kala samuda baik ko silawan to pansigalang alam-alam sangilang tado buat tadapi suara raga pada ulah babuni belik lain itu lama dangi-dangi Dedamang salaimo lubang itu atas sumbe obat ini
Adena lai to pala singgala
benar kebalahu. Siapa dan tidak adanya datang begitu ai bagikan ayo tak saja. Kato-kato dengan penghormatan. Ihelo itu pangkan deno saja. Kapado dengan lerekan kami. Kata hulu yo bacuri to. Demanyingi iola demani mama upu sarato laju jangko. Karena nanti yo adanya hari dek taruh yo berjalan dua. Jangan berhenti ia memang ada tujuannya. Iyo bajuh lagi yo bandah nilai bajuh bandah menantu. Mungkin memang tumpuk dana iyo salah sudah itu. Sungguh balik yuri ado kan nilai ado tujuannya. Kalau dibangunan iyo mungkin lah iya do. Nilai kita lah itulah. Ada bahibur lagi nyawan tanda bahibur rasul kabedo. Jarang-jarang lain bertemu iolah di kampung naiko. Ay katanan tu kaji taraso kanda anan modo kirang masedo. Lagu nasihat kita bersama. Memang ku adat di kaum minyo dan atarang bana ini lagunya. Memang tak seorang mano-mano. Kurang padurang dan nelo baso sampai kini temoju. Tapi kok kini tak balik pasang agama ada. Yo nade ulah budaya datang. Depi yang mana membawa dapat mengkono hilang. Depi yang mana membawa dapat mengkono hilang. Sampai bersandar. Aku kamanakan dan lengakan. Tutuplah kami Pak Oi jangan salah. Aku akan manakan dan dilengakan. Tutuplah kami maka Tuhan jangan salah jalan. Itu kato pepatah minang agama ada.
kanyo walau antara yo kamana kana iyo ai dengan yo mamanyo supaya nan bulya yela diam biat nan melok sarato jo pagono kalau dijalia dio kamana kini lah banyak apa tayo natasu Antarone mama jo kamana akan lari tau mahadu tajam sajo iyo ai mama la bakato mahama anana kamana kana bakato inyo adena la pakitu de nyobana adena le akan kadonyo supaya iyo ai denya sampai de kitu iyo ai nakasu di sini kedalah hiburan iyo ai nado apa kini ai kana lasi ande nalai kami bari jo sekarang no iyo ai lasi andre iyo kan sudah yo de lahnya to ame mandena jono lagu inna kapan jago jago dekan mato nama to iyo la de magahantu iyo supaya ai nano jago nilai maaf lah kami pinta kabaginan tuho tuho